Режиссёр Василий Иванович Ивандаев тӧстеен «Читіген» театр 25 чыл толдырғанын пайрамнады. Ағбандағы драма театрына толдыра чыылған чон кӱлкістіг, хормачы иирде пол парған. Пістің чоныбыс чіт парир. Оңдайыбыс, кибірлерібіс чох пол парир. Ниме идерге кирек? Че! Че! 100 чыл ирт пар. Пірее ниме сағысха кірді бе? Чох. Сағын ал. Э? Че? Че? 200 чыл ирт парды. Пірее сағыс кірді бе? Чох! Чох. Сағыныңар. Че? 500 чыл ирт парды. Пірее ниме сағысха кірді бе? Чох! Сағын алар. Пірінҷі кін. Ікінҷі кін. Ӱсінҷі кін. Тӧртінҷі кін. Пизінҷі кін. Алтынҷы кін. Читі кін. Читі кін. Читі кін. Читі кін. Тохтайын. Тохтаңар, тохтаңар. А! Чоныбыс чіт парир, оңдайыбыс чіт парир. Кем андағ чоохтаан мында? Пу хызы чох отты теен. Пістің ӱстӱбісте читіген чылтыстар. Чир пасти пӱдірде полғанда. Сағайлар, хорийлар, хакастар пілгенде. Наа сарыннар пастапсханнар, тахпахтар, анаң тізең «Ӱлгер» ансамбль азыл парған че, чон кӧглері часханнар тур, анда пасха коллективтер. Хайди пістің оңдайыбыс парир. А тігі Читіген театрға. 25-те чыл тол парған полза, я. Ол 28-тің читі полыбысча. Сағам читі анда. Кӧрбеезер бе? Чох. А, ай, аны сағыныңар. Фольклорный группа ол Читігеннер. Хайди атлама сарнапча. Истезер, я? Чох, истеп. Истезер. Че, андағда. Амох кӧрерзер. Ну-ка, сол саринзар. Соонҷа. Чик, кіріңер. Кӧрігҷі хынығ ойыннар кизектерін хатхы кӱркӱннең удурлаан. «25», пістің концерт опять адалып, театрдағылар амғы туста пістің чон ікі тілні поралап чоохтанчатханын кӱлкее тартхан. Чон посха хатхырчатса, ол хазых, аның мынаң мындар тилер оңдайлар парын кӧзітче. Піди хатхы кӱлкі пастыра театр чонның ағырсымнығ сурығларын сценаа сығарча. Вот мин сағынчам, я. Миске мискеге рознь. Вот синің кӱнің кӧлдек. Пасха, пасха миске, я. Я. А минің, кӧлдек минің. Прай отборный. Кӧр, пу хайдағ миске? Грусть. Орта, грусть. А пу тізең хайдағ миске? Тоже грусть. Орта, тоже грусть. А пу, я, пу минің самый главный миске. Папа грусть. Так к чему мин сиге пу теманы втолковываю, я? Потому что я, мин, я, мастер спорта по миске. А син салага. И мискелерің синің салагалар. Син, пӧске, харахтарыңны за тутчазың ма? Не видишь, что ли, мин еду? А син хаза? Кӧрбинчезің ме, мин парчам? Праваңны хайда магазинда алғазың? Кӧрбинчезің ме, чолда зебра чатча? А мёртвый полицейский синің папаңны предупреждать полбады ма? Притормози, хаза! Мині кӧрдің ме, хайди ойлапча? 100 километрдең дее азыра полар. Амох пинти права синің тағы пір хат пирер. Гена, син свидетель. Алах парды ма? Конечно, кӧргем. Алах чіли учупчалар, аның кізілер хаслапчалар. Хайди полған азарға? Сӧк скелі. Сӧк. Так что, хызыҷах, син попала. Попала! Мин Кучугешев Максим Николаевич, инспектор ДПС, дорожно-пинтовская служба в секрете. Хайдағ, хайдағ служба? Пинтовская. Сірер мині алып піске тутчазар ба? Чыылығ ойындағы Пергал Ивановичтің омазында Хакасияның саблығ артизі Валерий Топоев иирні килістіре апар турған. Кӱлкістіг ойыннарда чон хынызына турысхан Георгий Сагалаковты, Клавдия Топоеваны, Вероника Ивандаеваны паза пасха таланттығ артистерні морсымнығ кӧрерге полған. Че пірее пасха даа чирзер парадыр. Пірее пасха кізі полар ол. Хаҷан полар? Пӱӱн! Ізеннер. Иртеннер, одырыңар. Изен, Тӧдір. Изен, изен. Прай ниме амыр-хазых па? А, прай нимелерің турча ба? Тӧдір, пірее пағбарча сағаа ниме пар ба? Синің ипчіңнең пар ла полчаңза. Я, ізен, піс кичее пағбарча иртіре парыбыстыбыс. Я. А синің хатының тулға пар ла полча. Амчы! Пазарағы чоғыл. Пазар мағаа пілчет парған полбас. Хошханах, синің ӱреккенің тасчыни халды ба? Че, аны охабай турғас, ипчімні оғырлап парыбыстым. Кемге ол син? Минің ипчім анда кӱстіг. Чіҷең итчең. Пірееде мині иркеледіп сал. Че. Тӧдір. Тӧдір Айдолович. Кем? Айдолович? Я. Айдолович! Піс синің хатыңны оғырлап алғабыс. Пӱӱн ох иирде аал пазындағы ӧӧн туразар 50 000 салковай ағыл килерзің. Аны Сӱлейке банказына сух саларзың. Ағылбазаң, хатыңны чох ит саларбыс. Пілдің ме? Минің хатымны оғырлап парысхан ползалар, я, мин ахча тӧлебесчем полар. Мин синің хатының ӱчӱн, я, пір ахча даа пирбесчем. Ниме? Син минің хатыма тиң ме? Мин хатымны хатыма пирбесчем. Тохтаңар, тохтаңар. Орта, син оларға пір ахча даа пирбе. Кукушка оларға. Кукушка! Піс сағаа чиит хатыҷах ал пирербіс. Чох! Мағаа минің хатым кирек. Худайыма чох. Мин сағаа кизінмеен полғам. Ам кизінчем, кирегімні пос. Паза полбаспын. Ипчім айланзын. Пу чағын чӱректі апчағымны алаахтырған ӱчӱн. Мин мында сағаа ылғап ӱчӱн, син мында мині. Сох, мині сох, ветер. Кӧгенекті номер тас кебер. Че, планын тартыбыс. Тартыбыс, тартыбыс. Че, пас чӧр. Кірлектенібіс. Кірлектенібіс, кірлектенібіс. Чиит кӧрінче. Чиит, чиит. Мында пыро парохчы. О, ахчаны харанчам. Кемні кӧпчезің? А, залда сіліг хыстар пахлап парчалар. Чахайахтар ба? А, паза хайди? Чазың ма, тадар оңдайынаң чахайах сыйлабинчалар. Е? Хаттар оғырлап алчалар. Анаң кӧбірек салам алам. Пісте пір хат чуртап парар. тӱскеннер. Мин ӧрбедең чиит чох. Иргізі дее полбас. Я. «Айланыс» ӧме сценаа сыхханда, Аяс сабызы уламох тыып сыххан. Пу ӧме сіліг сарын-кӧглернең полған на кӧрігҷінің чӱреен тибіреткен. «Читіген» театрда сағам кӧп чайаачы чииттер пары ӧріндірче. Олар теелбектер салып, сарыннар ырлап пиргеннер. Анзы уғаа чапсых пілдірген. Адаң пирген сылаңны чидір салба чылларда, иҷігіптең омаңны иптеп алча тузында. Кӱзі сині чилінзін, чарыхай сағаа чарызын, сарынымны сыйлапчам сағаа, часкалығ пол хаҷан даа. Сарынымны сыйлапчам сағаа, часкалығ пол хаҷан даа. Удаа чӧрчем. Уғаа хынығ ойыннар кӧзітчелер олар. Мин мының алнын сығара хынчам оларға, 25 чыл чӧрчем, наверное. 25 чыл городта чуртапчам, иди чӧрчем, хынчам. Ну, пу театр чӧрзіннер идӧк, иди чахсы спектакльлер кӧзітсіннер, идӧк хынығ ойназыннар, и кізі кӧп чӧрзін, пістің тадар чоны кӧп чӧрзін. Алғап пирерге сағынчам оларның постарының ползын театрлары, и чииттер кӧп тоғынзыннар анда. Читіген театрның Ағбанда пос сценазы полған полза, чон мындағ ойыннарға удаа чыыл турарҷых тіп сағынчазың. Пос тыспин чайаачы тоғызынаң ол чонның хынызына хаҷанох турысча. Но мин киле мында чуртапчам, но килерге пірдее киліспеен. Но пастағызында полдым, мағаа чӱрегім маңатчатхан. Тадарлаң маңат полдым чоохтасчатханы. Пістің позыбыстың кибірлерінеңер кӱлкістіг. Ам чӧрерзер бе Читіген театрның ойыннарына? Но килзе, конечно, обязательно чӧрем. Читіген театр, ол хайди чоохтап пирер, ол мин сағынчам, пу самый чапчаң театр пу пістің Хакасияда. Піди ол ниме, чон нимес театр, но хайди ол прай чирде чӧрчелер. Прай чирде оларды пілчелер, но пасха театрларды мин хомайлабинчам тоже, но оларның всё равно хайди помещениелері чоғыл, сценалары чоғыл, но иди дее полза, тоғынчалар. Читігенде тоғынчатхан кізілерді хайди алғыстапчам. Идӧк тоғынзыннар, иптеп тоғынзыннар, ниме, ещё мынаң ещё артых тоғынзыннар. Кӧп хати мынаң артых тоғынзыннар. И пасха алызығлар ползын, и можно кинолар суурарға, и ещё прай, в общем, пасха оңдайнаң можно тоғынарға. Піди тоғынарға, піди музыканы тоже тастабасха. Тоғыстар алғып одырзын, я. Чонның хынған театры мынаң мындар уламох алғып тилізін. Пайрамда улуғ аалҷылар аразында ідӧк Санкт-Петербургтағы театр академиязының ӱгретчізі Владимир Норенко чоох тутхан. Ӱлгӱ саринаң Россияның Хазна Думазының депутаты Надежда Максимова ойын турғызарға ахчалығ сертификат читірген. Культура министрі Светлана Окольникова Читігенге ідӧк гастрольларға чӧрерге паза кирек аппаратура аларға пічіктер сыйлаан. Сегодня прекрасный Часхы таң. И вы знаете, Читіген заражает. Хайда чӧрдің, Часхы таң, кеглік чулның ағылдың. Кӧглік чулның часхы кӱн, кӱн палчозын уғылдың. Хайда чӧрдің, Часхы таң, кеглік чулның ағылдың. На Оскар. Театрның ӧмезін пайрамнаң алғыстирға Хакасиядағы прай театрлар килген. Театрлар пірігізі, аймах халых ӧмелер полғаннар. Піс хада тоғынғабыс хости, 89, 90-ҷы чыллар, олар аар чыллар пістің полған театр, культура, искусство саринаң. Че андағ даа полза, азахтанмай алғабыс, Виталий Николаевич килген соонаң чиит кізі прай матлама холына алып алып, пу театрны апарчаңза. Иткен нимеңер илбек ползын, чайааныңар пӧзік ползын, Виталий Николаевич. Хазых полыңар хаҷан даа. Хаҷан даа ундутпаңар чағыннарны, туғаннарны, аннаңар мин сині охсанчам, прай театрыңа илбек азых чоллар сӧлепчем. Чайнигіңерде ізік чай тоозылбазын, талғаныңар тоозылбазын, айраныңар хада ползын, ит хада ползын, хойлар сохсыннар, кӧрігҷілер ӧрінзіннер, хазых полыңар. Пайрамнаң, Читіген! Чайаачы ӧмелердең андағох хормачы алғыстастар полған. Эй, эй, мында ниме? Бері ал, Иваныч, састыра тур, килче. Пілдер бе? Аннаңар прайзы предлагать поларға подароктар. Син. Нужно придумать какую-нибудь безделушку. Ниме теде? Безделушку! Че, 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 че. Син, ирепчі. Эй, кормушка хайда? Ну, чорағы хыйды турар, ну. Кем? Анзы чоохтирға кирек, ӱлӱкӱннің ікінҷі чардығы пол парған. Пайрам чахсы ирт парған.